Assalamualaikum. Ada urang, ada urang. Lai. Motor cas santa dah baa ni. Ha. Alah rapek baliaknyo. Oi, talambek salangkah nak. Tu nak yang duda lah ado rapek dah. Ha, kito cek dulu. Ui, tu sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di kesempatan yang sangaik berbahagia ko sanak, Mimin lah tibo lo di Jorong Koto Kaciak, Nagari Moropane, Kecamatan Bukik Sundi, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, mode apo lo pesona di kampuang iko sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode biaso sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Sanak, mari kita mulai perjalanan kita di kampung yang telah kita targetkan hari ini. Nah, sahabat, seperti yang kita lihat di depan kita sanak, ado jalan ya. Jadi jalan ini menuju ke pasar tradisional Moropane sekitar 4 menit jo 5 minik lah sanak, kito alah sampai di pasar tradisional Moropane. Kalau yang iko sanak, kalau jalan yang iko sanak, tu yang nampak Gunuang Talang dari siko, bisa kito ke Alahan Panjang, ke Danau Kembar ya. Sekitar sajam kurang lah ya, sajam kurang. Jadi sajam kurang dari siko kita sudah sampai di Danau Kembar. Itu perkirakan ya, diperkirakan ya. Tergantung lari Honda kito atau lari kendaraan kito. Jadi kito tanpa basa-basi sanak, hari ini kito ka mampir, ado sebuah kampuang di balakang ko sanak yo, ado kampuang siko. Mimin panasaran lo sanak yo, mode apo pesonanyo beko kampuang tu setelah sampai di sana. Ko simpang sanak yo. Kito langsung sajo masuak ka dalam sanak yo. Ko, kito baco bismillahirrahmanirrahim. Kito mulai di sanak yo. Ko. Jadi, tu, di baliak musola tu sanak yo, ado kampuang. Lah, langsung sajo sanak ah. Lah, ikuti Mimin sanak. Jadi, sahabat semuanya yang menonton di channel YouTube Potret Dusun ko, ini adalah pertama kali Mimin berkunjung ke kampung yang ini. Op, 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 op. Goyang kamera kito sanak. Kito lanjut sanak yo. Angin kancang sanak, jadi ya dikipeh kamera kito. Lah, goyang-goyang saketek sanak yo. Jadi kito lanjuik ka dalam tu sanak yo. Tu. Oi, dak musola lah sanak, rumah tu. Kirain musola tadi ya. Kiro dak rumah. Ko sanak. Tu. Tu nampak jalan ni kan? Di situ kito lewat. Lah, langsung sajo sanak ya. Dan Mimin ulang, sanak ya. Ini adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke kampung yang ini. Dan mudah-mudahan perjalanan kita di kampung yang ini lancar. Amin. Oi, yo rancak siko sanak ah. Nampak sanak? Oh. Yo rancak bana lah nampaknyo. Oi. Wah, lah mulai nampak perkampungan yang kita targetkan hari ini, sahabat. Masya Allah, rancak siko lai. Angin kancang siko sanak. Oh. Kalau kita perhatikan dari sini, oh, padi warga yang berada di sawah ini sanak, sado alahnyo ijau sampai ka sinan sanak yo, ijau. Jadi di sini orang ke sawah atau nanam padi serempak ya, sarantak sanak yo, sarantak. Tu, kita ditemani oleh Gunung Talang. Ko barasiah bana kini sanak, yo, barasiah bana Gunung Talang nampak siko kini. Kuah. Kito kembali ke kampung yang kito targetkan. Dan begitu pula sanak, di sebelah suok kito, sebelah kanan kito, padi warga juga masih menghijau. Kita lanjut. Kalau cuaca kini sanak, angek bana idak, dingin bana idak. Ha, jadi sadang elok sanak yo. Sadang elok cuaca di siko. Sudah tu, kalau kita perhatikan di kampung ini, oh, banyak batang kelapa. Tu, ayo lihat. Batang kelapa sampai ke ujung sana, oh, banyak batang kelapa. Tu. Kita lanjut. Ah, iya kan? Ah, banyak bana batang kelapa siko sanak, ah. Batang karambia. Wah, nampak sanak yo. Ah, ko habis jalan yang dicor sanak yo, sampai siko jalan dicor. Ko ka sinan ndak dicor lai sanak yo. Ah, ko ado. Ko apo ko sanak? Kito cek dulu sanak, apo ko kiro-kiro ah. Kuah. Kuah. Ah, ko nan apo tu sanak? Ado yang tahu sanak? Aku kiro sanak ah. Kalau iko namonyo satahu Mimin karupuak ubi mo sanak yo, karupuak ubi. Ha, jadi nampak di siko sanak ado pabrik kerupuk sanak yo, kerupuk ubi yo. Ko nampak. Ha, kito lanjut dulu sanak. Ko ado warga yang lewat. Assalamualaikum. Kama tu? Kalua. Ah, kalau kito spill ke belakang sanak, kito spill ke belakang. Ah, mode ko keadaannyo belakang. Di Mimin dari sinan tadi sanak yo. Tu nampak sanak. Ah, jadi alah bisa masuak kendaraan roda ampek kamari sanak yo. Alhamdulillah lah bisa sanak yo. Tu, ha, kito spill sakuliliang liak ha. Ha, kan iyo doh karambia se sampai sinan ha. Ha. Kito spill sakuliliang. Kito lanjuik. Jadi, kalau dari Kota Solok kamari sanak, sekitar 20 minik lah sanak sampai tu. Tu lebih kurang sanak ah. Tapi Mimin lun cubo dari siko lah sanak yo. Ah, ko ado apo? Ado rumah lah saketek sanak ah. Pak tanyo-tanyo sanak ah, sadang manga udah tu sanak. Dah buliah kasi tahu, bro? Tu mutota sanak. Totak jo bro ko sanak yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi sadang manga bro kini tu, bro? Manjamua, Bang. Manjamua, ai yang manjamua tu, bro? Iyo, manjamua kulik. Kulik? Iyo. Kerupuk kulik nak. Iyo, kerupuk kulik. Iyo, ya, ko ternyata di siko sanak ado kerupuk kulik ya. Ko ado yang minat sanak ah, pailah kamari sanak ah. Kama sajo ba ekspor ah, bro? Ah, sama, Bang. Inti Sumatera Barat manjadi, dak? Ah. Iyo, kadang lapeh kalua ya. Iyo, iyo, iyo. Sumangaik, bro. Ayo, Bang. Azin wak cik-calik di kampuang ko, bro, yo. Ayo, Bang. Ah, oke, sanak. Kito sekarang ke sana. Tu. Oke. Terima kasih, bro. Ka sinan kito lai sanak, yo. Jadi, pabrik kerupuk kulik siko sanak, yo. Kito spill tadi sanak. Tu, pak sanak, di sinan kito tadi nah. Ah, kito kamari lah. Penasaran tu Mimin sanak. Mode apo lo pesonanyo di dalam tu sanak yo. Mari ikuti Mimin sampai selesai. Ah, kah. Dan kalau yang bagian sini, sanak, warga sadang mananam padi sanak, yo. Tu lempak sanak. Ah, sadang mananam padi warga siko sanak. Tu, oi, rancak siko lah sanak. Iyo, rancak. Tu. Bang, oi, ko ado urang lewat sanak. Lai buliah baota-ota lah? Lai, lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, apo namo kampuang siko, Bang? Banda Putuih. Banda Putuih, kalau jorong? Koto Kaciak. Jorong Koto Kaciak, nagari, Bang? Muaro Paneh. Muaro Paneh, Kecamatan Bukik Sundi, nak? Iya, iya. Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Jadi, abang masuk YouTube Potret Dusun ni, Bang, ya? Ya. Ha, jam 6 iko, Bang, ya? Jam 6, ya. Ya, ya, awak ka dalam ni, Bang. Ya, Bang. Potret Dusun. Ya, Potret Dusun. Oke, sanak. Dari mana, Bang? Lai, yo angek kek gadang lah, Bang. Oh, lai. Kita lanjut, sanak, ya. Dan perjalanan kita hari ini masih ditemani oleh batang kalapa atau batang karambia, sanak, ya. Mancang baluik dah. Mancang baluik. Lai buliah ka situ dah. Ado nan sadang mancang baluik, sanak. Kito cano tanyo dah tu, sanak, ah. Assalamualaikum. Alah rapek baliaknyo. Oi, talambek salangkah, nak. Tu nak yang tu dah lah, dah rapek dah. Ah, kito cek dulu, sanak. Ui, tu sanak. Wah, nampak sanak, baluik sanak. Oi, kalau dapek sagoreng ah. Ayo, sumangaik dah, Uda masuk YouTube Potret Dusun dah, ya. Iyo. Jam 6 iko dah. Ah, tu Uda tu sanak. Nampak sanak. Ah. Oi. Ya dah, makasih dah, awak lanjuik lu dah. Ah, kita lanjuik sanak. Itu ka sinan di sanak, ya. Tu. Iyo, iyo. Ado urang lalu sanak, ah, iyo. Kama ni tu? Iyo, awak izin ka dalam ni, yo. Ah, iyo. Ah, ko sanak. Ni tadi tu, malu lah sanak. Ah, ternyata di siko sanak masih asri sanak, ya. Masih asri. Ha, ko ado simpang ciek sanak. Ciek ka suok atau ka kanan, ciek ka kiri atau ka kida. Ah, kito yang ka kida se sanak, ya. Lah, kito ka kida se. Kito telusuri ya sampai ke ujung kampung yang ini, sahabat ya, sanak ya. Ah, mudah-mudahan ado warga di dalam iko sanak ya. Mudah-mudahan ada warga. Ah, ko rancak bana pesona di siko sanak yo. Masih asri nampak yo. Ah, tu kito cari warga siko dulu sanak yo. Assalamualaikum. Ada orang, ada orang. Lai. Motor tas santa dah awak ni. Ha, ko. Idak pai ka sawah ini dah? Indak dah, Bang, di rumah. Di rumah se? Iyo, pangurus anak. Oh, mantap lah nyo. Iyo. Oh. Jadi, kalau ekonomi masyarakat di siko apo sajo tu? Kalau di siko tu ka sawah, Bang. Sawah dak, kadang ciek-ciek, pegawai apo sagalo macam dak, yo? Siko dak ado nan pegawai dah, Bang. Siko umpamo ka sawah. Oh, ka sawah. Namo di kampuang tu yo, nak? Di kampuang namo ka sawah yo, Bang. Yo, ado pesan nak, atau doa untuk perantau nak? Yo, doa tu sehat selalu, amin. Murah rasaki. Amin. Itu yang perlu tu, Bang, nak? Iyo, iyo, dak, tu yang perlu, anak, dak, yo? Sehat, badan sehat. Amin. Itu yang perlu. Ko, anak ni, ni? Yo, yang mengikuti, yo. Oh, iyo, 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 iyo. Jadi, umua bara lah gadang nak, umua bara laki lu tu? Hah? Mudo lah. 21? Yo. Dah tak sia lah. Iyo, ancak yo, umua 21 yo, dak? Iyo, capek nak dah. Iyo, adik lah kan. Iyo. Ayo, terimo kasih ni awak cek caliak sakali yo. Iyo, tak ada, Bang. Ha, ko dapur tradisional nak, yo lamak, taraso tingga di kampuang nak. Yo, awak pai ka sawah ni yo. Iyo. Masuak ni ka YouTube Potret Dusun tu jam 6 beko. Malu. Yo ni. Ah, ko sanak. Kito spill lah sakuliliang kampuang ko dulu sanak yo. Ha, ko. Kalau kito spill dari jauah sanak, ha, ko nyo. Pak sanak, yo masih asri sakali yo, masih asri. Masih dapek bana pesona yo. Ha, kito spill sakuliliang sanak yo. Ha. Yo, ni yok pai ka situ ni, ah. Ah, kito spill lah situ sanak, ah. Kito panasaran ni mimis tu, ah. Ah, ado rumah paliang ujuang kiro sanak tu ah. Ado rumah paliang ujuang. Tu lambek-lambek se ka situ. Ah, kah. Jadi, kito lah sampai yang paliang ujuang di kampuang ko sanak ya. Tu rumah yang paliang ujuang tu sanak. Jadi, di rumah yang paliang ujuang ado sakitar satu, duo buah rumah sanak ya. Jadi, Mimin idak mungkin taruih ka sinan lah sanak ya. Karano izin syuting di rumah yang duo tu sanak, alun dapek tadi lah. Jadi, mungkin kito sampai di siko dulu sanak ya. Dan mode biaso sanak ya, insyaallah kito basuo baliak di video selanjutnyo. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."